Иааигәахоит ашкол ҭалара. Деиқәыршәома шәара шәхәыҷы ашкол ахь? Аҩыга, ашәыр, ашколтә форма уҳәа. Заҟа ԥара хҭынҵатәои сынтәатәи аҵара шықәсазы ахәыҷы иеиқәыршәара? Ҳҽазаҳшәап уи аилкаара ҳанҵамҭаҿы. Ашкол ҭалара аҿынӡа иаанхаз аамҭа зынӡа ишмаҷугьы, аџьармыкьаҿы аформа иашьҭоу ауаа рацәоуп. Есма Иӡуԥҳа ҩыџьа ахәыҷқәа дрануп, лара лажәақәа рыла, сынтәа лыӡӷабцәа ашкол ахь рышьҭра 30 нызқь мааҭ илызтәеит. Лыԥҳа еиҳабы Амира Кәыҵниаԥҳа аабатәи класс ахь диасит. Исҭахыз абжеиҳарак аасхәахьеит, лҳәоит Амира. Сеиқәыршәаны сыҟоуп, амала сшьапы мыӡәақәа макьана иааҳамхәаӡацт, уажә ҳашьҭоуп. Сара сазыԥшуп ашкол ҭалара. Радеда Гыӡԥҳа лзы сынтәатәи аҵара шықәс ҿыц раԥхьатәиӡа, хҩык ахәыҷқәа дрануп. Ҩыџьа ашкол иаллыргахьеит. Аҷкәын еиҵбы иакәзар, ахԥатәи акласс ахь длышьҭраны дыҟоуп. Бжьаратәла ҳазнеиуазар, ахәыҷы иахьа ашкол ахь иеиқәыршәара, урысшәала иҳәозар, на первом этапе, 30 нызқь аҿынӡа иаҭахуп. Уа аканцелиариа уашьҭалароуп, уа акостиум аухәароуп, уа абаҩрҵәыра рымоуп, абаҩрҵәыра иахәҭоу аухәароуп. Абас аҽеизгара имаҷӡам иуцәаго. Бжьаратәла 30 нызқь аҿынӡа. Алан Реквава сынтәа актәи абжьаратә школ аҿы еиҿкаау аҽазыҟаҵаратә класс дахыԥхьаӡалахоит. Хәышықәса зхыҵуа ахәыҷы иан зегь рыла деилалҳәахьеит. Уи адагьы цәыббра акы иазкны ажәеинраала иҵахьеит. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, шәыла-шәыла ацара. Сара исцәагеит 15 нызқь аҟара ахәыҷқәа еибыҭара, аимак ҿыцқәа, аиқәа, апортфель, атетрадқәа, ашәҟәқәа. Даара игәыхыҭхыҭуа дазыԥшуп аҵара амш. Иҩызцәа, ирҵаҩцәа дрыбадырырц иҭахуп. Есмеи Наалеи ани аԥҳаи роуп. Наала дышхәыҷугьы ибзианы еилылкаауеит ашкол ахь дышцо. Лан уажәнатә деилалҳәахьеит, аха иаанхақәазгьы ыҟоуп. Знык салаланы зегь аасымхәаӡеит. Иаҳҳәап, иахьа, уажә иахьагьы амшынҵақәеи атетрадқәеи аанханы иҟоуп, уажә лара дсыманы сцоит, лара илҭаху, илгәаԥхо лзаасхәоит. Ииашаны ирцәыцәгьоуп ауаа уажәы, хәҩык-фҩык змоу 10 нызқь ахәыҷы идҵара ицәгьоуп, аха нас аӡәы заҵәык лоуп исымоу, уажә азыҳәан сыцәгьам. Имҩаԥаҳгаз аҭҵаарақәа иаҳдырбеит бжьаратәла арҵага шәҟәқәа аламҵакәа, ҵаҩык формала иеиқәыршәара аҭаацәа 30-15 нызқь мааҭ ишрызтәо. Иара убригьы аԥхьатәи аамҭазы ауп, рҳәоит аҭаацәа. Ҳзазҵаауаз аҭаацәарақәа рахьтә иҟоуп мызкала зыхшара реилаҳәара зылшаз. Аха иҟоуп иара убас руалафахәы роуцыԥхьаӡа маҷ-маҷ еиқәзыршәозгьы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.